Witajcie, Rostomili. Jest Zechrot, co chce ta lepiej poznać to, co było pierwej, a przez to też to, co mamy teraz. Ten film dokumentalny dotyczy tak zwanego powstania woleskiego. Zawiera sceny fabularne z filmu Konflikt Oleski, który szło oglądać na licznych festiwalach i pokazach, a też na DVD jako dodatek do książki opowiadane dziedzictwo, historie, legendy i inne łosprawienia dotyczące ziemi oleskiej. Górny Śląsk, okolice Wolesna, ówczesne Prusy. Mamy środek roku 1919. Dopiero co skończyła się I wojna światowa. Na wschodzie od tych ziem powstało nowe państwo polskie, a Niemcy borykają się z problemami z gospodarką. Dziękuję Ci, Maryjko. Czemuś Rzymli nie zrobiła? Takie fajne morzowdy. To Drudzia dzisiaj piekła. Poczekaj, aż zim, kaj to dum. Ja to przemyślała. Anka, godo, żeś ty nie jest taki zły jak na parobka. Ja Ci dom zalety, przecież my hajtnięci. Idziemy jutro na Jacka. A nie jedziemy dzisiaj? Nie, bo muszę iść do Zeflika. Przecież wy się nawet nie lubi, tak? Muszę z nim parę spraw załatwić. Okropności wojny duch były we głowach ludzi, bo jej koniec wcale nie był srogim wybawieniem. Sytuacja duch nie była klara. Fest działały systemy propagandowe, polonizacje i germanizacje, a ludzie często nie wiedzieli, co mają robić, albo nawet w to oni są. Często dochodziło do szantaży, a innych haj. Trzeba by tu okosić. Dzień dobry! Cześć! Chodź porozmawiać, Zeflik. Daj mnie pokój. Naprawdę musimy porozmawiać. Nie mamy o czym. Mamy o przyszłości, o Polsce. Jak głupot, żeś się nasłuchał, oni ci nic nie dają. Nie chcę siedzieć w tym przegranym państwie. Ty też nie. Tu jest Polska. Tu jest Śląsk, który jest. Roz tu, roz tam, roz siam. Nasze ziemie, które odzyskamy. Moje, twoje, nasze, wasze, a idź mnie. Pójdziesz. Wypoliczcie. Ale życie szło dalej, ludzie zajmowali się swoją robotą, a w tych rejonach były to głównie bambry albo jakie fachmany, na przykład kowole. Trzeba pamiętać, że były to też czasy, kiedy kobiety w końcu dostały swoje prawa wyborcze. Na początku listopada 1918 roku dostały je Ślązoczki w ramach przyznania praw w Prusach. Parę dni później było to również w Polsce. Ale były to też czasy, kiedy chyba bardziej ludzie dbali o ekologię, bo nie było tyle jednorazowych rzeczy. Na przykład mieli krauzy, jak szli do geszeftu, albo jakie tasie. Łostaw mi te nici, nie rozwolej. Wezmę te bajtle, bo sam jeszcze bajzek zrobił. Chodź, Łostaw to tu łostaw mi. chodź, idziemy. A o co oni zaś się tam wadzą? Nudzi im się, to się wadzą. To tym pomagam na wybikowym zaś łazi, a o polskiego to. A weź mi to sam stąd. A byłaś w Gieszewcie dzisiaj? No pójdę dać zarwo. No krauzy zaś nie zapomnę. Bo oni tam wykusają. Więc on chce mu prać. A daj pokój. Łostaw. Daj pokój. Mnie tam je jedno, ale no mówi racja. Tyle po wojnie, a my sam co? A, łostaw to hopą. Jakim hopom? Wydali jak pierwy. Teď my już możemy wejlować. Mamy tyle samo do powiedzenia, co ty głupie loki tam. No ja. No ja.
A może ma rację. Zwolennicy opcji polskiej zaczęli się kamracić i rychtować do użycia siły. Ponoć go dali z wojskiem polskim, które było zaro za granicą. No i przed trzeba było pokonać wojoków niemieckich, którzy stacjonowali w Wojciechowie, a potem wojska przez Lizwarta mogły wleźć na powiat woleski. Dzień dobry, oficerze. Dzień dobry, spokojnie, nie tak oficjalnie. Jakieś wieści? To ja czekam na wieści. Kiedy wkraczacie? Wszystko po kolei. Najpierw musimy sprawdzić, czy to nie wasz sumienny zapał. Już mamy ludzi zebranych. Wytypowaliśmy 2 mosty do wysadzenia. Zakłócimy łączność. Broń? Mamy pewnego informatora co do miejsca składowania. Rozprawimy się spokojnie z wojskiem. Nie ma ich dużo, ciągle mają jakieś problemy z żołnierzami, morale też słabe. Od nas będą posiłki? Przerzuty przez rzekę? No dobra, plan dobry, ale To jutro! Nie wiemy, czemu wojsko nie wkroczyło, a może i zrobiło to potajemnie, jak w przypadku większych powstań śląskich. Ciężko powiedzieć. A może po prostu widzieli, że zakończy się niepowodzeniem i nie ma po co włazić i zaczynać wojnę. Są zielone świątki. 7-8 czerwiec 1919 roku. Na czele powstania stował robotnik leśny z Łowoszowa. Złonaczyć mu je pomogł Farosz, robotnik z Zębowic i Murosz z Wolesna. Powstańcy podzielili się na kilka grup. Niektóre źródła gadają, co było ich koło 30, inne, że koło 300 albo i więcej. Trzeba było zdobyć broń. Oprócz tego, co było w chałupach, jakieś kosy i sierpy, a może i coś zostało po I wojnie światowej, trzeba było mieć tego więcej. Więc poszli po szczelby, które miały być u leśniczego. Ale najpierw zobaczmy scenę z kobietami, z morami, które dręczyły powstańców. Te mundury niezbyt widoczne. Nie widzą, o co walczymy i że walczymy. Racja. Jaki znak wasz? Za kogo walczycie? Za wolność. Czyją wolność? Naszą i waszą. A czym jest wolność? Nie rozumiem. Und wer hat euch es ermöglicht, sich auszubilden? Wer hat die Wirtschaft entwickelt? A kto wojnę przegrał i naszą przyszłość? Kto tu ciężko pracuje? Ty ją rozumiesz? Dlaczego nie? To jest Polska, po polsku się mówi. Tu mowa słowiańska, tu czarna ziemia, skrwawiona i przez was cierpiąca dalej będzie? Dla jednych Wasser Polnisch, dla drugich niemiecko-gotka, a wy w poszczotku haja robita. O co się rozchodzi nie wita. A może my Czechy piwo lubicie? Co wam ten leśniczy zrobił, że go atakować chcecie? Skąd o tym wiecie? Po wsi się niesie. Woher kommt ihr? Stąd. A kajmy są. Kolesne. Ale co to ma do rzeczy? Ksiądz mówił, żeby ojczyźnie być wiernym. A skąd wiesz, co twoją ojczyzną jest? Du musst selbst wissen, was dein Vaterland ist und was dein Heimatland. Oder ist das nicht dasselbe? Welches Recht hat jemand dir zu sagen, wer du bist und wer bist du nicht? Farmazony. Tu o dobro tej ziemi chodzi. O dobro nos i naszych bajtli. Dzieci znaczy. A skąd wiesz, że walczysz o dobro? A lepiej o coś walczyć, niż czekać na łaskę. Damit ihr nicht zu dem werdet, womit ihr kämpft. A może zmiana pana nic nie zmieni? Może by trzeba naprawić, a nie zmieniać. A może sam zdecyduje, co będę robił. Otóż to. No, a te chopy to niekiedy Szkoda nerwy. Jeden na drugiego. I po co im to? A żaden se powiedzieć nie do. A nikt z nas nie przewidzi, co lepsze by było. Ale szpas to my im dobry zrobiły. Szkoda, że po czesku nie umiem. To by dopiero ducha widzieli. Najważniejsze dla nich było, co by nie mogły przyjechać wojaki z Kluczborka czy Opolu. Z kulistego trzeba było rozwalić most. Niektórzy mogli mieć o tym jakieś pojęcie i sprzęt po wojnie albo po powstaniu wielkopolskim.
Jak to było? Trzeba też było zerwać łączność. Przecięcie kabli było najprostszym sposobem. Od tego momentu już chyba nie dało się iść na zód. Pacyfistyczne podejście i danie sobie czasu, reprezentowanie we filmie Konflikt Woleski przez kobiety tym razem nie wygrało. Pan Bocku, proszę cię, żeby ino im się jako krzywda nie stała. Z tego ino jakie zgorszenie baje. Powstańcy zebrali się potajemnie w lesie, co by nie być wykryci. Brali, co było pod ręką. Są to tereny granicy regionu, wtedy też tereny przygraniczne państwa pruskiego z Polskiem. Granica była tuż za Prosną i Lizwartą. Bez to stacjonowało tutaj wojsko. Było krótko po wojnie, były problemy z wojakami, z ich ilością i dyscypliną, bez toż ponoć niektórzy nie wracali na noc do koszar. Opcji nie było ino dwie, polsko albo niemiecko. Ludzie byli często dwujęzyczni albo i kilkujęzyczni. Oprócz opcji polskiej i niemieckiej była też opcja czesko, czyli powrotu Tankaj Śląsk leżał najdłużej, ale też powrotu do niepodległości Śląska, w związku z czym odbyła się konferencja w Koźlu. Gut, dass Sie uns hier stationiert haben. Grenzenüberwachung ist trotzdem besser als die Revolution zu stürzen. Ja. Hauptsache Ruhe. Scheiße. Ich glaube, ich werde heute nicht in die Kaserne kommen. Was? Wieso denn das? Das wird dir noch einmal Probleme einbringen. Nee, keine Sorge. Ich werde zu Anna gehen. Ach, lass das schon. Du weißt, was sie über Anna sagen? Dass sie Mädchen mag. Das geht mir am Arsch vorbei. Die sagen auch, dass sie für die Tschechin gestimmt hat. Das weiß ich nicht. Aber manche stimmen für die, manche für den. Das macht keinen Unterschied. Aber ich bin enttäuscht wegen letztjähriger Konferenz neben Kosel. Die haben so viel über Schlesisches unabhängig geredet und nichts ist daraus geworden. Tja, die Franzen haben sich eingemischt. Ja, und die ganze Rest. Von hunderten Jahren sind hier Einflüsse von Morawen, Tschechen,
Pole, Deutschen und natürlich Schlesier bewohnt. Ty patrz, kto tam leci? Oni cisną. Alarmujemy? Dla pora ludzi, którzy cisną do pustej chałupy. Przecież tam leśniczy z żoną mieszkają. Postaw, postraszę ich i se pójdą. Zostaw dzieci w mgle. Maus recht. Niech se pobiegają. Potem w chałupie odwiedzimy. Otwieraj, kobieto! Zostawcie nas. Otwieraj, broń bierzemy. Rewolucja. Rewolucja? Powstanie znaczy. Nieważne, odsuń się. Zostawcie nas. Gdzie on jest? Nie ma go, odejdźcie stąd. W środku chałupy leśniczego nie znajdli. Żadnych giwerów też nie. Wzięli ino 2 sztuki broni myśliwskiej. No, chyba już czas. Co jest? Podług papierów nie udało się wysadzić żadnego mostu. Ino linia telefoniczna udało się przerwać. Paru powstańców uciekło przez Żyka do Polski, innych aresztowali niemieckie wojoki.